khajin takte bukusong obo bini dugan khamfuru prai 9-10 lakh ni mal khamka hingka abono basirna thangtini bini yak tabukho ei khamane ekdom kuk throbaine tabukho roboni tongkha yang kisa gana phunu phajidi omo hai khlai jaman hai phunu daman nani sap khamai thangma kya mo khamka mo khamani na bithi rijak da tabo najak gi tongna roboni tabu tam tong saje tong na ke yogi ja tong gahai ke tong sida ga ko nin mo thik khlaina si ke total busuk koilak ni mal kham ka sagat da 11-12 lakh mal kham ka karin ni horba so tisi tolakar de man koilak ni 11-12 lakh mal kham ka bole thogro tisa mani tabu abo tam ke kham ka puila bahai ke kham ka na ke bo soksai dar kham na khada kham karin nar ka horba so saise mali ata karin ka bahai ke abu sakau da borok kham saka susoda saka geng থেকে tam hor sungkha uje geng permanent geng sokomeni men geng the bajagar থেকে bodita o mobile rok charge ma jaga karin rok switch ma jaga da sung ar da hor sung na ke gengo geng bodni sungkha ta geng bodni busuk kusu abo bokrong se tisa lai thang ta maso hoya abo tam bini sate atom sa short circuit da na ke kuno mane bising rok haboi ekher rok da asam sa kon saise malaya ba bazar din bla pal malaya ta ke hor basa kan hor basa ka hai burum burum ka ka man nan thamkan yak kham kata ar no hor thagle ta na hor thagle kambara mani khamba kya tam tam tong dugano je khamjang nai hor basa na jinis sip tong thok tong ko muchama thok engine ko rani packet thok botol ko man tong ta petrol rok tu tong petrol kuri na te bad baki total no lokasi pan mane rok kasi pan gisa pan bu basir kha rang ke basar sun khamai thamai khata rok rang busa khamka rang khamka prai 40,000 cash bas ko tong ke khajin dakte bukusong borok no borok ni bagai area o singine di borong bumung khune bumung tam kham kagan anbung Sachindra borong bumung khuine o podumura bazaro bini dukan tongo angno rukni taisingo tise paikya tabuk tisra tong phunuk birano bini bumung khuine o elakaro singine di khoroksa pan bono hami sanai bukuri kebono rang kri khe rang ruo mari kri khiri ruo solok sange solok ruo kebo lun rok suna na toka bindo na phayu ge busa kaina je kuno ngi bo busa porna operation khainangai bo biniron rang san payo omusuk borok kahamni dugan khamai thangka tabuk gangkha bini pura khamba kya kisefan marak man te tong dugan marak ma kri kya ben khamba kya pura khamba kya na pura khamba kya jengkha adino kebo nono subana nono ang tisa khanaman nung dok yak khamane karen khamoi obos ngune kuna khaksa ko khang ko asuk tong khani khana konon sabba sirkha o mal hone ulo soklai to batan jodi bo soklai tu bekha tam komo thik mu tang arano borsa mala ye tomo sa ya kuna uklai tong kya karen khada khamka naki sod nang nang bo karen bai hor khamun pore short kata और कम मुखे कारण द खाम नाइके उ माल खामा जगह द खाम karen bol putay mal khama jagan kham kata basirner a din non basirner khurbusu tong khorong khortang bajan din bla sai jamali yang mokol sunukli yang daga ke tikise singoro khana ka ajga tosilin kori rok sokpa kya kobong borok sarkar borok nai phekya non khoti puron na hanai omai khlai di ni guideline rok phekya ni khana ke bom hai rok nungoi phaide malai bam dogana malai payment pare tabu kagos ঠিক নিয়া করি মিয়া কথা tam nisa কাগজ জমার দিনই হিনতা তছিল bisro mane hincha আবার খলে ছায়া খবর কোন ফোন kono umsuk mani manu norok aptirok budiriya khota na ni abar কোন বুদ্ধি রিয়া Gino no nung do asuk bunyo subai phaimani asuk kabang bosorong kha abo dang ihi ni me karon tang inga ka nung subai ahni pan tong di buisi chau koikta para angar habuka porki chau inke borokhe nono kisa se ke bodol thumlai aba haker non suba phai subaya kono kebo
bazan hoitero Mhm. motha no hoitero kebo subonai keriko sini gija mothani kicharka motha sini gija salo motha boronon gisa soba phageta na tam soba phai rang pagata mairong rong paisa gar dihinai rang ka ke aro mang da ton noro nai ke no ro to no ang nogo to nya ni rang ka somoi logi to ni cash bas ko to no adino gangka cash box so da to ni ton cash bas ko to no ang horo fiber ko tu ta ga din da norok salo si bazan dino salo bazan din इनके पुरान खamba क्या खाता पत्र खamba क्या आणि हिसाब रो बेबां खamba क्या गे tabuk gangke dugan rupinai hinda bokha songoi tong naike ruliya मारलाय bom hai bokha ro wan sogoi tong tabuk tamo bokha bom hai bokhang tong दुगान रिफिनाय ता तर संसाय नायता बयसुवा सखायमन खा ता तेबो संसानाय rang rok khati narak marok to tong naike khati aran ton आरो जे तंगमनि tam bai dugan rupinai मालिक रहन नि छाता mal sablai khepinai halai ruchang ta फाले रजंग a dugan rupinai या दुगान मारनाय ब्लाबले परय को इनके hazan takte buksong obahai borok bunyu subanai bini nostong furu bono subana musungnai rok borok no subana musung khang subai mano no phone number kisa man kisa ta sair sidi 9862 935026 इनके ang borok ni phone number seirwano norok borok no subana musung khang ke kisa call khlaidi borok tabuk account no rang daya duganan tono login tongo a dino gangka borok bazan din ri tongmani bagai mal bo khamka rang bo khamka borok bo nostong kha tabuk nogo dugan malti sanana rang kri obahai ke obosta choli tongai borok ge tabuk wana ma ba sinta bai hablaijak enke o camera buskang rok dai kok rok salaliya sing ge tinin baga singlasine joton hambai।